ako karon nakahinungdog nagsud-ong kagahapon panghitabong dili malimtan hangtod karon mahuna-hunaan ang mga kaagi nga mga kasakit kalit mo tong hari malikayan bisag kamo isip nga ginikanan dili madali among naagian bisag asa na lang tamanga yung tapa importante dili tanakutan wala ko magdahom nga ani ang bation o grabe ka sakit dili ko ni kayang dawaton sa dihang baskog kapagrabi kay ta kamalipayon padung lakaw kay jutihon mugukod ka og muingon inig uli nako sa hapon imo dayon kong sugaton abrihan akong batan awon na abay pagkaon apan karon wala hibal inga ani ang paagi gikuha kas amo akadiyutra wala gyud swerte 2 years pagani ka gimingaw mi sa imong misi grabe ang among kalipay sa dihang napakangari ug ayaw ako kuldog kay nakapirmis among unang-una ang kasing-kasing ug ang amo ang permi ni ampo nga malipayon kakauban sa tong Ginoo please Lord kugusa ang kaksasiya pasayloas ang mga lihok mo katawa ang pagtawag mo og papa tingog mo nga di malimtan kalipay ko nga walay sama